pertandingan antara SCNJ Ganjar Empat dengan Pano Panuan Semes. Ya, ada siapa situ? Ya, bola. Ya, bolanya. Iya, ternyata bolanya. Iya, ternyata iya loh. Masuk saudara-saudara. Kagak lewat net. Iya, bola akan diambil oleh pihak dari Senseng 17. Siapakah dia? Sedang menimang-nimang bola. Bola kagak nyampe Pak Imam, punjang banget Pak Imam. Ya. Ya, lanjut.